Média Juvenil SAP News Timor-Leste selebra ninia ezisténsia daruak tinan ne'e, ne'ebé ho tema Média maka espíritu ba liberdade, demokrasia, justisa, domin no pás. Serimónia aniversáriu ne'e hala'o iha salaun Unital, Becora, Dili, sesta-feira, loron 23 fulan Fevereiru tinan 2024. Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, SEKOMS, Expedito Dias Ximenes, apresia ba estrutura média refere, husi diretór, prezidente, jornalista sira no editór sira ne'ebé konsege halo ona aniversáriu ba tinan daruak. Nia dehan, dezenvolvimentu média ho avansu teknolojia haree katak média konvensionais hanesan televizaun, rádiu no jornál oinsá mak bele atualiza avansu ho teknolojia ho era dijitál ne'ebé mak iha. Parabéns ba diretór, prezidente, jornalista sira, editór SAP News nian, ne'ebé bele konsege tinan daruak la lori informasaun Timor-Leste nian iha nasaun nia laran, no mós lori informasaun Timor-Leste nian ba mundu. Ha'u hanoin atu harii média ho karakter streaming, ho karakter plataforma online, dijitál, tantu ne'e la'ós fasil. I SAP News hatudu duni dezenvolvimentu média ho avansu teknolojia ohin daudaun, ita bele haree katak médias konvensionais, hanesan televizaun, rádiu, jornál, ne'e hanesan preokupa oinsá mak bele atualiza an ho avansu teknolojia, ho era dijitál ne'ebé ita horis daudaun. Maibé, dala barak ema sente katak ho avansu teknolojia ida-ne'e, médias konvensionais sira-ne'e la iha ona forsa, la iha ona kompetisaun di'ak ho médias dijitál, plataforma dijitál online sira. Maibé, realidade hatudu katak televizaun, rádiu, jornál sei nafatin sai pedidu ka hakarak husi ita-nia públiku sira. Ema sei nafatin lee jornál, ema sei nafatin haree televizaun, ema sei nafatin rona rádiu. Ne'e signifika katak, mezmu ke iha avansu teknolojia ne'ebé maka'as tebes, maibé médias konvensionais sei nafatin eziste i sei nafatin sobrevive iha ita-nia rain. Ita hotu hatene katak iha nonu governu konstitusionál, iha setór komunikasaun sosiál, ne'e hatudu katak oinsá informasaun, komunikasaun ne'e importante ba iha moris loroloron nian. Tanba ne'e maka iha nonu governu konstitusionál nia programa setór komunikasaun sosiál, informasaun, komunikasaun, teknolojia, sai tebes atensaun maka'as husi nonu governu konstitusionál. Enkuantu Prezidente Konsellu Imprensa, Otélio Ote, afirma ho ezisténsia SAP News Timor-Leste ne'ebé tama ona tinan rua katak liu ona dezafiu primeiru. Tanba média ida eziste, ninia dezafiu primeiru mak tinan tolu, no sira konsege to'o tinan rua, sei iha tan tinan ida. SAP News ne'ebé eziste ona tinan rua, konsege liu tiha ona dezafiu primeiru. Entaun, hanesan ita hatene média, bele ke ita haree, instituisaun média ida, ita-nia dezafiu primeiru mak fulan tolu. Ida-ne'e fulan rua tiha ona, signifika sira iha tiha ona etapa ida ne'ebé atu hametin, ya. Hela tinan ida tan. Lojikamente, nia tenke tinan tolu. Nia tinan tolu liu ona, entaun nia eziste ho normál. Ida ne'ebé ita agradese mós tanba ekipa ida-ne'e foun. Sira jestaun ba sira-nia ekipa rasik, ema ne'ebé sira treinu, agora la'o, sira mós iha ema sira rezerva, hanesan meius komunikasaun sosiál, tinan ida-ne'e nia kontribui tiha ona ba ita-nia, sira, knaar, baibain, hanesan instituisaun sira ne'ebé, média ne'ebé eduka, informa, kontrola no diverte públiku. Ita espera mós katak jornalista sira ne'ebé servisu iha ne'e, jestór sira, fó fatin ba sira atu tuir kolókiu iha Konsellu Imprensa, ka tuir prosesu sira ne'ebé ho dignu atu hetan karteira estájiu profisionál, no mós karteira profisionál. Ida-ne'e importante tebetebes, tanba ita hakarak atu jornalista sira ne'ebé mak kolaborasaun ne'e tenke iha karteira profisionál. Ita mós alerta ona ba instituisaun sira atu bainhira iha jornalista sira balu mai tan tenke hatene ema ne'e jornalista ka lae. Tanba ema kritika ita, tanba konteúdu jornalista. Kalau la di'ak, entaun ita presiza jornalista sira ne'ebé mak iha karteira profisionál, para ita hatene loos, sabe? Supervizaun ita-nia. Parabéns ba imi, espera katak tinan ida tan, ita-boot sira bele eziste no di'ak liután ita-nia. Reportajen Senhorinha Pereira, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.